Tuzan caanṭha kan zaangfahtu Bawipa kan Pa Pathian a min thangṭhat leng sunparnak tlung ko seh. Tuzan cu a zan linak si cang i zarhte zan si lai i chun ah rianṭuanmi vialte kan pa le kan nu le pawl le rianṭuantu unau vialte nanmah zong nan ba ngai lai. Sinain nihin chun zarhte ni ah weekend rak si hmasa bik ni ah tuah thawngṭha tete khannak caan ṭha Bawipa na ka zaangfah i nan hmai ah ka dir ṭhan. Kaa lawm tuk. Bawipa Jesuh min ka thangṭhat. I a zan khatnak, a zan hnihnak, a zan thumnak, a zan linak kan rak tuahmi ah khan zan khatnak kha pehtlaihnak kong kan chim i nihin ni ah hin pehtlaihnak hi a rawh a fawi taktak. Pehtlaihnak a rawh a fawi taktak, pakhat hnu pakhat a rawk. Zeiruang dah a rawh ti si ahcun biakam timi kan pem lo i biakam kan pem lo ruangah kan biakammi kha nawlngainak in hmunter zungzal dingmi kha nawlngai kan i tim ti lo i biakam kha kan nih kan hrawh lengmang tikah, nawlngai lo in kan hrawh lengmang tikah biakam a rawk paohpaoh ahcun pehtlaihnak cu an rawk cuahmah, an rawk cuahmah, an thi cuahmah. Cu hnu ahcun ram a rawk, miphun a rawk, innchungkhar a rawk, Khrihfabu a rawk cuahmah timi kha zan khatnak ah kan chim. Atu a zan hnihnak cu biakam an thi cuahmi cu ruangah biakam sermi pawl kha kan pemh kho lo i Bawipa Pathian le minung karlak ah biakam sermi tampi a um. Cu hnu ah minung le minung karlak ah biakam sermi tampi um. Miphun le miphun karlak ah biakam sermi tampi um. Cu le Khrihfabu, innchungkhar, khua le ram karlak ah biakam sermi tampi um. Kanmah Kawlram in ka vun chim ta lai. Kawlram ah Mirang he biakam kan sermi tampi um. Mirang Mirang sal an rak simi cu bia kan i kam ruangah mu 1884 ah khan Mirang le Kawl kha bia an i kam. Nihin ni thawk in Kawlram cu Mirang kuttang ah a phan. Mirang nawl kan ngai lai tiah min an thut. Mirang nawl kan ngai lai tiah min an thut i an ngai lo i he te Mirang khan do an do an do an do an do i 1948 ah khan zalonnak kan hmu tiah an ti. Do in zalonnak hmuh kha si. Zalonnak kan vun hmuh hnu ah tu kanmah le kanmah kan i do, kan i do i tu kum 70 hlei kan i do. I kannih kha biakam kha nawlngainak in kalpi kha kan pemh ti lo i biakam kha dohnak in kan kalpi le talam kan kalpi. Cucu Bawipa he bia kan i kammi zong kha dohnak ah kan phanpi lengmang. Doh timi hramthok cu ti nawl ngai lo in a ra. Zeiruang nawl ngai lo? Biakam kha kan pemh lo. Cule competition ti si, pakhat le pakhat Lai holh in ka chim thiam lo, compete competition ti si. Minung hi ti dawtnak in na kal chung vialte cu na hmuhmi vialte khin rian ṭuan ṭi, thluachuah na co ṭi, na miphun ṭi an i cang lai. Khakha cooperation tiah mirang holh an buan i Kawl holh in cun pu pang song yuat chin, pu tue chin an ti. Lai holh in cun ruah ṭinak, ruah kal ṭinak, nun ṭi ti si, nun cawn. Sinain mi tampi cu khati khan kal loin competition an ti. Mi kan hmuhmi paohpaoh hi kanmah a kan teitu ding an si, ka tei a hau timi mu mi tei duhnak le a kan teitu thah duhnak competition kha rat caah khan Adam le Evi nawl an rak ngaih lo cangka in an fale Kain le Abel kha competition ah an lut colh. Kain le Abel cu Bawipa, Bawipa lungton kha an i zuam. An i zuam caah an i that. Khati khan vawlei cungpi hi thil kan duhmi poah ah khin kan i zuam. Competed, competition timi mu piang saing chin a rak lut. Hi khakha biakam pemh lo ruangah si ee timi kha a zan hnihnak. A zan thumnak cu a zan thumnak cu Biakam Thar kong ka chim i biakam ah hin Bawipa Pathian le minung bia kan i kammi ah hin khuaruahhar a simi cu Adam le Bawipa bia an i kam. Minung hmasabik a simi, minung a ser hmasabikmi kha Bawipa nih bia kam colh. Adam a ser hmasabikmi Bawipa nih bia kam colh i kha bia kam colhmi kha Adam le Bawipa bia an i kamnak ti si. Cu biakammi cu Bawipa nih zei a ti? Vawlei cung pi vialte nangmah kut ah kan pek ti. Khakha Mirang holh in cun responsibility, taking responsibility an ti. Kanmah Lai holh a si ahcun rian nganpi ṭuanvo a pek. Ṭuanvo a pek. Kannih cu ngah duhnak lungput kan nei i zohkhenh duhnak lungput kan ngei lo. Abraham zong kha Bawipa nih khati khan a tuah. Adam zong khati khan tuah. Jesuh zong khati khan tuah. Kha kha biakam cu si. Biakam timi cu ti ngah duhnak lungput na ngeih bantuk te khan zohkhenh duhnak lungput kha ngeih ding ah biakam a hau. Biakam a hau. Na ngahmi paohpaoh khi zohkhenh ding in bia kam lengmang a hau. Kha kha biakam cu si. Biakam cu ngah ding in kam si loin ngahmi zohkhenh ding in kam khi si. Kha mu. Adam le Bawipa bia nih kam i Bawipa nih vawlei vialte le van a zuangmi vate, vawlei rili chungmi nga vialte le vawlei chungmi vialte khi nangmah zohkhenh ding nangmah kan pek. Kha. Eden dum a ummi kha na ei lai. Ei hlah kan timi na ei lai lo. Na ei cu na thi tiah bia nih kam. Sinain Adam cu biakam sullam kha pemh ti lo i Eden dum ah ei hlah timi kha ei. Khakha biakam hrawh cu si, nawl ngai lo cu si. I ni ah pahnihnak Adam a dih hnu ah Abraham le Bawipa bia nih kam ṭhan. Bawipa nih zeiti Abraham kha vawlei cung mi vialte ka nawl an ngai lo kha. Curuangah ka chawnhmi hna zei an rel lo. Kan i kom kho lo ti su. Cucu nihin ni ah ACC Khrihfabu nu le pa hna atu dan ah Bawipa na ka zaangfah i nan sin ah tete khan hlan ah tu ah kanmah le Kawlram cu February, March, April tin um i nihin ni April thla a donghnak lei kan phan cang. I February nihin ni han April ni 20 le ni thumnak kan phan cang mu ni 20 ni thumnak kha February thla chungah March thla chungah April thla chungah thlacam a ka halmi hna kha thla ka cam piak tikah zeidah an ka hal ti sin kan fale an rawk cang e thla rak kan cam piak law ti si fale an rawk cang zeidah an raw tiah ka hal tikah nawl an ngai lo kha nawl a ngai lomi paohpaoh khi a rawkmi ah an i cang lengmang. Cucu he te thla ka cam piak hna. Siseh, Bawipa simi thluachuah kan pek hna. Nan fapa min ho si, nan fanu min ho si, tiah ka hal hna. An fapa min kha ka lak i Bawipa simi thluachuah ka pek. An fanu min ka lak thluachuah ka pek kha. Cuna siapa ka vapa rawk cang e thluachuah ka hal piak lo te o na vapa zei na ro nawl a ngai lo e zeidah tuah kemalek Khaini a hmawm, zu a din kha nawl ngai lomi nih kan zuan hnawhmi cu mah rawhnak kan zuan hnawh. An rawk, innchungkhar rawk cang lai ee. Asi na vapa min rak ka chim, na nupi min rak ka chim tiah ka ti hna elon ti an vapa thluachuah ka pek piak hna, an nupi thluachuah ka pek piak hna. February, March, April thla chungah hin. Zeidan rak ka leh ṭhan, siapa, ka vapa aa thleng cuahmah ko ee, ka nupi aa thleng cuahmah ko ee, ka fapa aa thleng cuahmah ko ee. Atu zing i ca ka hmuhmi hna cu America i kan nu nih nu kan kan pi pakhat nih mu siapa ka fapa a rawk cikcek cang a nupi zong zeirel ti lo kem aa lek i a phaisa vialte a hman dih hnu a nupi tangka zong hman dih cang ee ti si thla rak ka cam pek elo kha a min rak ka chim a min rak thluachuah ka pek Tuzing ah zeiti siapa thluachuah na pek le ni 21 a phan i ni 21 chungah a thleng tuk e ti kha kan pinu nih khan an ni bak na rel a fapa a thlenmi kha aa thleng ma thleng lo timi kha an ni bak na zoh kha minung lungput thleng khotu minung ruahnak thleng khotu minung thinlung thleng khotu minung taksa thleng khotu minung sining thleng khotu chasannak vialte chak khotu Kha Bawipa nih khan biakamnak in kannih kha a kan chawnh lengmang. A kan chawnh lengmang. An chawnh lengmang. Cucu a zan thumnak ah khan ka chimmi cu si. I Bawipa Jesuh nih donghnak ah Adam he an i kammi kha nawl an ngai lo caah a thi, a rawk. Bia nih Adam tefa vialte nih Bawipa nawl an ngai duh ti lo. Cun Abraham he bia ni kom ṭhan i Abraham bia ni kam mi kha Bawipa ka nawl nan ngai zungzal ahcun a zungzal thluachuah an pek hna lai tiah timi kha Abraham tefa nih an ngai lo. An ngai lo caah nawl an ngai lo paoh ah khan biakam hrawh loin sal ah a canter hna. Sal cang timi cu nawl ngai a cawnter hna. Sal timi cu a bawi nawl a ngai lo ahcun thah kha nawl ngai lo ahcun thahnak hmun ah kuat hna. Cucu atu cu Biakam Thar a zan thumnak John nga zan khan Biakam Thar ka rak chim i Biakam Thar cu ti daihnak lampi thei lomi vialte kha Bawipa sinah auh ṭhan hna i daihnak lampi ah thlah chiah hna. Bawipa he daihnak tuah piak hna. Biakam Thar Pathian fa a kan siter. Zungzal nunnak a kan pek ṭhan. Daihnak lampi a kan thimter ṭhan timi si. Tuzan cu tuzan hi cu zarh tuzan si caah mu Biakam hlun le biakam thar aa dannak te ka vun chim chih lai mu. E biakam hlun le biakam thar aa dannak te ka vun chim chih lai. Hika han zeidah si biakam hlun le biakam thar aa dannak te ka vun chim chih lai. Kha. Biakam thar nih zeidah a tuah? Kha. Biakam hlun nih zeidah a tuah timi te ka vun chim chih lai mu. Cu hnu ah biakam hlun i a ummi pawl khi biakam thar ah i ṭhial khawh si maw timi zong ka chim chih lai mu. Cun biakam thar thluachuah cu vawlei hram thawk in a um bal lomi thluachuah si. Ni ni ah mi tampi cu biakam thar ah a lutmi hna tampi nih khan biakam thar kha zuan hnawh loin khamhnak lawnglawng an zuan hnawh. Zei an ti? Atu lio bia an ka halmi cu siapa khamhnak a tlau kho maw? ti hna an ka hal. Kei nih ziah khamhnak cu zeidah nan duh? Khamhnak zeidah nan duh? Bawipa pei nan duh awk si cu ti. Siapa Bawipa nih kan khamh cu taw. A khamh Bawipa nih a tuahmi kha zuan hnawh loin Bawipa kha nan zuan hnawh lai. Khamhnak a tlau kho ma ti kei ti khamhtu maw na herh khamhnak ka hal hna i an theithiam ti lo. Siapa a khat ko cu ta ti khat lo kha. Na nu le na pa maw na herh na nu le na pa an ro. Atu lo mino tampi cu an ro kha an duh i nu le pa kha an duh lo. Atu Japan ram te hna, American te hna, Kawlram te hna tu mino ka hal hna i na nu le na pa man herh an ro te ka hal hna i an ro an ti. Nu le pa cu thi ko hna seh an ro kan duh an ti. Khakha fapa tlau pa i nunphung ka si. Jesuh nih fapa tlau pa zei a ti? Fapa pahnih a ngei a upa cu pa sinah um pa nawl a ngai i a hniang pa cu pa nawl a ngai duh lo i kha. Zei a ti na ro rak ka pe law za cang a ti a ti. Ni nih Bawipa kha nawl khan ngai duh lo i khamhnak lawnglawng an duh. An duh i khamhnak an comi kha a tlau kho ma tlau kho lo timi he an i el. Kei nih khakha cu khakha cu biakam pemh lo pawl an si ee. Khamhtu nih zei nawl dah a kan pek timi zuan hno loin khamhnak nih a zungzal a ka huhpheng ma pheng lo timi an zuan hnawh tikah cun ti an nun a puan tuk cang. Nun a puan tuk cang. Zei ruangah dah Khrihfabu tam tuk an rawk? Khamhnak an zuan hnawh i khamhtu an zuan hnawh lo caah. Kha atu cu cun cu te ka vun chim lai mu. Biakam hlun le biakam thar dannak te mu. Biakam thar nih zeidah a tuah? Biakam thar nih a tuahmi cu hihi a tuah. Ka vun chim duh panga mu kha pakhatnak. Biakam thar nih tuahmi cu Bawipa Pathian le Jesuh Khrih bia an i kammi cu zeidah a tuah? Pakhatnak a tuahmi cu ti vawlei mi vialte caah keimah nih rai ka thawi lai a ti raithawinak a tuah. Bawipa Jesuh Khrih kha amah pum bak kha raithawinak ah a ser. Biakam thar caah. Sacrifice. Zikong. Mu. Biakam thar na tuahmi cu Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei mi vialte Bawipa ngaihthiam dingah sa tha loin sathi luanter lo amah nunnak kha amah thisen luanter kha pahnihnak. Zeidah tuah hoi? Bawipa Jesuh le Bawipa Pathian bia nih kan biakam thar cu ti vawlei mi vialte le Bawipa Pathian karlak ah khan Bawipa Jesuh nih daihnak a tuah. Propitiation ti daihnak a tuah. Cu daihnak tuah dingah zeidah tuah? Pathumnak Bawipa Jesuh amah bang nih Bawipa Pathian kha a nawl. Kha ruat tuak u. Biakam tlawh la nih nawl phung su. Biakam na tlawh si na nawl bak a hau. Na nawl lo ahcun a rawk lai biakam. Biakam a rawk lai. Kai hoi na tu Bawipa na ka zangfai reng na tu kan umnak ah hin khuate le khan dum kan va cawk i dum kan cawk mi kha a pa nih thi tak mi nu hmei nu dum kan cawk i bia kan i kam thong hnih le pakul zun thlan ni 20 ni ah dum man kan in pek dih lai tiah bia an i kam i sayan kan pek. Thong hnih le pakul zun thlan ni 20 ah America kan um i kan zaw i kan kial kho ti lo kan rak kial kho ti lo kan biakam a rawk. Atu kan rak kiar tikah a pa a thimi a fapa te nih zei ti kan biakam a rawk ee zun thlan ni 20 ni kan pek na kan din kan pe ti lo ti aw kan nawl a hau aw kan nawl ko e rak ngaithiam law ka ti aw na ka nawl i kan ngaihthiam a si nain ka sunghmi a tam tuk caah kha biakam ka tlolh caah tam tuk a sung ka sunghmi tam tuk caah tangka a hlen rak ka pe law ti ke nih ah kan pek ko lai na ka ngaihthiam papo cun ka ti zeidah a ka hal ting 40 bak a ka hal biakam ka tlolh caah ka nawl ko nain kan i vawlei mi cu Bawipa Jesuh kan nawl tikah khin a lakan ngah kan i tim lengmang cu Biakam kan tlolh i kan tlolh tikah kan tlolhmi kha Bawipa kan ngaihthiam lo tiah a lakang ah kan i tim lengmang cu. Zeiruang a lakang ah na tim na nawl tikah a lungton ding men na nawl lai cu. Mi tampi cu thlacam piak te hna khi a lakang ah kan i tim lengmang cu. Thlacam cang ah lakal nga lai te kan ruah cu. Cun in Khrihfa tam tuk an rawk. Biakam tlawlmi khi a sullam an pem lo. Cucu ting 40 ka hal i ting 40 ka pek chap kha. Ka pek chap hnu ah zei ti a ka hal ṭhan ka pa nangmah nih biakam na tlolh caah ka inn zong ka sa kho ti lo ting 40 na ka pem ka sak ṭhan lai i ka motorcycle zong a thar ka cawk lai ka cawk kho ti lo e rak ka cawk piak lo ti motorcycle a thar ka cawk piak rih hoi ting 33 in atu cu aa lawm tuk cang kha biakam na tlolhmi kha na nawl tik ahcun aa lawm lai nawl loin amah an halmi pek loin ka ngaithiam law ti menmen in Khrihfa tampi cu kan ka ti ngaithiam law kan ti ziah na ka ngaithiam lo kan ti Bawipa Jesuh na biakam kan tlolhmi kha rak ka ngaithiam law ti thlacam in thlacam in zeizong vialte ngah kan hei ti cu ni ni zumtu tam tuk an rawkmi cu thlacam in zeizong vialte ngah ni tim caah a si biakam na tlolh a sian na nawl bak a hau Na nawl lai i an halmi kha na pek a hau. Zeidah an hal? Ka nawl ngai ti bak si. A nawl na ngai bak a hau. Kha cucu biakam thar si cu. Cu a palinak zeidah tuah? Satan sinah khan leiba vialte kan champiak dih. Bawipa Jesuh nih Satan zei ti hi vawlei mi vialte na hlenmi hna na hlen hna an in zum sual nang masa phanmi vialte pa he biakamnak a rawkmi vialte hi keimah nih biakam thar ka ser ruangah hi biakamnak a rawkmi vialte an i ngaichih lai i ka pa sinah na kir si ahcun na sinah an ummi leiba an ngeihmi vialte kan cham a ti leiba vialte cham dih Biakam thar nih mu panganak leiba cham dih hnuah Satan pennak in vancung pennak a kan ṭhial. Cucu pei ka ti lengmang cu ni ni ah kan Laimi nih an pemh kho lo Kawlram mi nih an pemh kho lo zei ruangah an ton lo caah ka ti tikah siapai kan ton lai ti kha kan chim hna lai mu ka ti lengmang. Nanmah Australia phanmi America phanmi Norway phanmi nih a pemh an i foih tuk ka ti zei ruangah kha Malaysia nan um lio ah khan UN nih khan a ra i an khamh hna. UN card an pek hna. UN a ra an khamh hna, UN an pek kal an pek hna i America kal man a duh, Australia kal man a duh tiah an in hal i nan kal duhnak te kha kuat ding ah bia nin kam biakamnak nin pek. Atu zong Bawipa Jesuh nih Satan pennak chung umnak kip ah a ra i biakam thar an pek. Kha na pa sin a kir kho cang. Bawipa Pathian hi na pa na ser kho cang. Jesuh Khrih nih hi panga a tuah tiah an in chimh. E na ti na co. UN kat a ngahmi han nan i lo. UN kat na ngah hnu ah khan UN nih khan kha UN kat kan pek cang. Zeihmanh na thinphang ti hlah. American kal zong hau lo, Australia kal zong kal Malaysia um lengmang na nun chung in nan duh lai maw? Duh hlah. Kha. Cucu UN kan na ngah hnu ah UN zung na um hna Malaysia in America kalnak kha a man vialte nangmah na liam kho lo caah an liam piak. Asinain a nawl na ngai lai. A nau tinte zung ah na va kal lai. A chimmi nawl na ngai lai. America na phanh tikah a chim ning na va nung lai tiah an ti. Na va nung tikah an chim ning a va nungmi pawl cu America an phan bak, Australia an phan bak. Cu bantuk Bawipa Jesuh nih khan Satan pennak in vancung pennak ah kan ṭhial lai. Cucu Bawipa Jesuh nih a man ka pek dih lai ti. It is finished. Zeizong vialte ka lim dih cang ee ti biakam thar kan pek kha. Biakam thar cu cu tuah cu biakam hlun nih zeidah tuah biakam hlun kong kan chim ta rih lai mu. Ni nih biakam thar tampi nih biakam hlun an pemh lo i biakam thar zong an pemh lo i biakam hlun ah he biakam thar he an cawh dih kha. Biakam hlun nih zeidah tuah biakam hlun cu di Abraham le Bawipa Pathian bia ni kam kha bia ni kam i ka chim lai mu. Genesis a ngan 15 a hme pakhat in a ngan 22 hme 18 tiang nan rel lang ko lai. Bawipa nih Abraham kha keimah he i chon zungzal na duh maw? Kha kha si ko cu kha. Vawlei mi vialte kham na duh maw ti lo. Bawipa Jesuh cu Bawipa Pathian vawlei mi vialte kham na duh maw ti vawlei mi vialte kham duh ti Bawipa Jesuh nih Abraham cu vawlei mi vialte kham na duh maw ti lo keimah he i chon zungzal na duh maw ti vawlei mi vialte na tel lo Abraham lawnglawng si. Abraham nih ka duh kha keimah he i chon zungzal na duh si ahcun biakam hlun cu na miphun kaltak na khua kaltak na ram kaltak kha Abraham a miphun le a khua le ram cu hodah an si Iran ram khi cu Iran ram Iran le Iraq khi hlan lio ah Ur an ti Ur timi cu tu ah a min aa thleng Iran le Iraq a rak thleng Ur kha cu Ur miphun vialte kaltak ti Abraham kha biakam hlun cu kaltak cu kaltak si na miphun kaltak Ur zong na kaltak Iran zong na kaltak le na kaltak lai i ti kha keimah nih kan peknak hmun ah na va um lai ti si kha zeidah pek a chim lo Cucu Ur le Iran le Iraq vialte a miphun a pa te chung a unu te chung atu kan mah sin Laimi ti bantuk Kawlmi ti bantuk kal a kal tak. A kal tak i ra chuah hnu ah Khanan ram ah kuat. Khanan ram a phanh hnu ah a phanh ah khan bia ni kam rih lo. Bia ni kam rih lo. Biakam na duh maw ti lawng si rih. Bia ni kam rih lo. Cu hnu ah a chuah tak hnu ah zeiti ka nawl na ngai a ti kha. Hi bantuk hin ka nawl na ngai zungzal lai maw tiah ti rih hoi. Abraham cu Iran ram a kaltak, a miphun a kaltak, a khuami a kaltak, nihin tiang hi a ral ah ni cang. A kaltakmi a miphun nih Abraham kha ral ah an ruah, ral ah ni cang cang. A kaltak hnu ah zeiti bia na kam rih lo, ka nawl na ngai zungzal lai maw? Ti. Abraham nih ka ngai zungzal lai ti kha sia cun ka ngai zungzal ti 70 le kum nga ah Bawipa nih a chawn i an i tong i kum 100 a tlin tiang kum 20 le kum nga chung bia kam rih lo. Kum 100 tlin tikah bia a kam. Fapa Isaac a pek kha. Cun a zei ti? Ka nawl na ngai caah ti kha. A pek cu na tefa vialte ka miphun an si lai ti kha. Abraham i a miphun a simi Iran pawl kha thluachuah an co lai lo. Anih kha miphun a ti lo. Iran Iran vawlei cung mi vialte aa tel lo. Abraham tefa lawnglawng kha ka miphun an si lai i thluachuah ka pek hna lai. Ka nawl an ngai zungzal ahcun vawleicung miphun vialte cungah ka sal lai kha biakam hlun si. Biakam hlun in zeidah tuah? Cucu si ko. Genesis a ngan 12 hme pakhat in Genesis a ngan 22 hme 18 tiang. Abraham nih ti zei ti zei a ton poah khin Bawipa nawl a ngai. Genesis a ngan 22 hme 14 zei ti the Lord will provide Jehovah Jireh ti a tonmi paohpaoh Bawipa nawl a ngai i Bawipa nih a ka pek lai ti dih kha biakam hlun cu Bawipa nih a ka pek lai a nawl a ngai biakam hlun zong nawl ngainak lawngte biakam thi zong nawl ngainak lawngte biakam biakam thi le biakam hlun le biakam thar hi nawl ngainak lawngte si biakam thi cu nawl a ngai lo caah a thi biakam hlun cu nawl an ngai lo caah an vawlei cung mi cungah an kai kho lo kha atu biakam thar biakam hlun a ummi pawl khi biakam thar ah i ṭhial khawh si maw kha Jeremiah ngan 31 Jeremiah ngan 30 le 31 na zoh si ahcun Bawipa nih zei ti biakam hlun ummi vialte hna khi ka nawl an ngai ti lo caah biakam thar ka ser lai ti kha biakam hlun cu Moses nih a ka pekmi nawlbia kha he ti an zulh lai. Biakam thar cu ti Moses a ka pekmi nawlbia kha si ti loin an lungthin bak ah nawlbia ka pek dih hna lai ti. Biakam hlun in nawlbia khi baihat a lut ciat in si loin na lungthin ah nawlbia an pek dih lai. Nihin kan i biakam thar pawl cu nawlbia zulh a hau lo kan ti cu. Bible chung lomi kan chim cu nawlbia zulh hau lo e nawlbia nun hau lo kan lung chungah kan kan pek lai timi cu a ṭhawng tukmi nawlbia kha cauk ah rel in chia loin na chung bak ah pek a tim cu biakam thar cu kha biakam hlun i Pharisee pawl le Sadusi pawl le phungbia cawnpiaktu pa pawl biakam hlun Moses bia nawlbia kha an rel i an rel ning tein he te an zul an zul kho lo i an thi lengmang mi kha Biakam thar ahcun na lung chung an pek cang lai. Na foi tuk lai, nawl na ngai lai. Biakam thar thluachuah cu di vawlei hram thok in a um bal lomi thluachuah si ee. Cucu kha ka ral hmuh. Daniel ngan 12 va zoh law. Biakam thar cu ti Bawipa Jesuh biakam thar a vun dirpimi cu vancung pennak a vun dir lai ti vawlei cungah a um bal lomi Vawlei cungah bal lomi kha pek a si lai ti. Vawlei cungah bal lomi kha a si tu ah biakam thar kong ka vun chim ta lai. Atu ah biakam thar pawl cu ti Bawipa Jesuh nih kanmah kha Pa he biakam a ser i pakhatnak amah le mah kha raithawinak si lila a ser. Pahnihnak, kan sualnak vialte Bawipa sinah kan nawlpiak. Minung le Bawipa kan lak remnak a ser. Kha. Pathumnak, Satan sinah leiba vialte a kan champiak, a kan champiak. Kha. Cu hnu ah Bawipa le kanmah karlak ah ngaihthiamnak tling a tuah dih. Panganak, Satan pennak in vancung pennak ah a kan ṭhialmi biakam thar si kha kan hin ni ah kan nih kha biakam thar kan co tiah kan ti tikah atu cu Zumtu pawl nih zei an ti? Khamh naa fian maw? Kan i ti. Kaa fian ti. Khamhnak a tlau kho lai maw? Tlau kho lai lo. Vanram na phan hrimhrim lai. A fawi tuk in an chim i anmah a chimtu pa lila kha biakam thar a pemh ti lo. Cutluk vawlei cungah man sung bikmi a kan pekmi kha khamhnak cu a man pek lo in kan ngah an ti cu. A man lo in kan ngah an ti cu. Free in kan ngah an ti cu. Free sin nan man lo Bawipa Jesuh nih man a pek. Pekpiak kan si. Free si lo. Man pekpiak kan si. Atu ah na bawipa nih rian na ṭuan na bawipa nih motor ka an cawkpiak. Kha free si lo pi. Amah nih pek man pek cu. Na nu le na pa nih inn an in cawkpiak. Kha free si lo pi. A man tam tuk nan pekpiak. Ni nih mirum fa nih zei lo thluachuah co lo. An nu le an pa nih a man an pekpiak mi kha alakan ka ngah tiah an ruah caah thluachuah an co kho lo. Mirum fa zong thluachuah co an pem lo. Bawi fa zong thluachuah co an pem lo. An nu le an pa nih a man tam tuk an pekpiak mi kha nu le pa man tam tuk pekpiak mi kha an pem ti lo i alakan ka ngah tiah an ruah caah zeizong vialte alaka ngah an i tim caah bawi fa an rawk, mirum fa an rawk. Ni nia Bawipa Pathian nih Jesuh Khrih a thlah i ni nia a man tam tuk a kan pekpiak mi kha Khrihfa pawl nih a man lo ka ngah nan ti caah Khrihfa an rawk dih. Khamhnak a tlau kho ma tlau kho lo ti hna nih el sisawh. Cu ruangah pei ka ti lengmang siapa atutan ah American TV ah video ah Chin TV ah vawleicung ramkip ah khamhnak a tlau kho ma tlau kho lo ti an i el i a buai tuk i nangmah pakhat lawng an in chawnh rih lo nangmah kan chawnh kho lai maw tiah a ka chawnhmi an um. Kei nih ka ti ee kei cu kaa tel kho lai lo ee zei ruangah kei cu khamhnak tlau le tlau lo ah kaa tel bal lo nawl ngai le ngai lo ah kaa tel. Kei cu biakam ka zuan hnawh khamhnak ka zuan hnawh lo. Khamhnak cu mirang holh in naung si naung ka zuan hnawh lo. Khamtu a nungmi Bawipa ka zuan hnawh zungzal a nungmi siangpahrang pa ka zuan hnawh. Siangpahrang na zuan hnawh cu nawl na ngai bak a hau. A khamhnak kha he ti zuan hnawh lo. A ro hi ka ngah ahcun za ko ka ti bal lo. Nu le pa ro comi hna nih zei an tuah? An nu le an pa ro comi kha ka nu le ka pa ro an comi kha thluachuah conak ah hmang loin zu dinnak le kuak zuknak le leiba chamnak ah an hman i Kawl tuanbia ah cun ti kade siseh ta ṭhi ta an ti. Vawlei cung i a rum taktakmi kade 80 a ngeimi pa mirum pa le an fapa kha a nu le pa an thi cang kan leiba a cham a cham a cham i aa nuam aa nuam aa nuam nuam i nupi a ṭhit hlan ah vawlei cung mi sifak bik ah a cang ti si. Zeiruangah nuamhnak na kawl ahcun zei tangka hmanh nih a daih lai lo. Nawl na ngaih ahcun ti vawlei cung tangka vialte nangmah ta si ko. A le talam cu mu kha. Nuamhnak na kawl ahcun nangmah duhmi nuamhnak na kawl ahcun zei tangka hmanh an daih lai lo. Kha nawl na ngaih ahcun vawlei cung tangka vialte nangmah ta si ko. Kal ning kha mu. Biakam thar nih kan cawnpiak nawl va ngai u vawlei cung vialte va ngah u ti cu Baibal sun nih a mak tuk ti cu. Biakam thar cu nawl va ngai u. Ka pa nih vancung pennak lutnak nawl an pek hna vancung pennak va lut u vawlei cung vialte va ngah u biakam thar su. Khi ko hok tem dek vun chim to lai mu. လူတွေဟာတဲ့ဘုရားသခင်နှလုံးသားကိုခန့်မှန်းပြီးတော့ဟောကိန်းထုတ်ကြတယ်။ Minung pawl hi Bawipa Pathian lungput kha an ruahnak in he tiah khua an khan. Anmah ruahnak in hitin a si ko lai, hitin si ko lai, Bawipa cu hitin si ko lai, hitin si ko lai tiah he tiah khua an khan an dawi. Kha pawl kha zeitik hmanh thluachuah an co lo. Bawipa Pathian ruahnak a kawlmi hna le a dawimi hna kha thluachuah an co bal lo. Bawipa nawl ngaimi nih Bawipa lungput an pemh. ဘုရားသခင်ကိုနာခံတော်သူများသာလျှင်သဘောပေါက်တယ်။အnawl na ngai lai i a lungput na pemh thluahmah ko lai. Nawl ngai cu ti lungput khi a langhter. Nawl ngai lo in a lungput na a lungput kha a kawl in na kawl sin na hmu kho lai lo. Nawl a ngaimi hna nih hmuh khawhmi thil khi na bin in na dawi ahcun na hmu kho lai lo. Fimnak dawi hmu kho lai. Fimnak le min i dawimi cu ti tamai me na le le adui au na ma le bu ti. Fimnak le na min in na dawi si ahcun a cangmi pawl kha na theih lai nain a lungput ṭhawnnak kha na hmu kho lai lo. Nawl na ngai lo lawng a lungput ṭhawnnak kha na hmuh khawh lai a ti. Kha. Tuzan cu biakam hlun le biakam thar biakam thi pathum aa dang tuk kha biakam thi. Biakam thi cu Adam kha Bawipa nih vawleipi vialte zohkhenh le rian a pek nain nawl a ngai lo. Nawl a ngaih lo caah a zohkhenh ma zohkhenh lo, a zohkhenh ko e. Zohkhenh ko. A zohkhenh ah nawl a ngaih lo caah amah nuamhnak ah hman. Amah nuamhnak ah hman tikah vawlei nih amah kha a hrawh. Vawlei cung thluachuah hi nangmah nuamhnak na hman cang kan nangmah kha an hrawk lai. Kha tutan ah thlacam ka thla ka cam piak mi hna kong ka chim te lai mu. Siapa thla ka cam piak law ka ti elo zeidah kan cam piak lai tina siapa kau ka ngei e a sain zawtnak ka ngei e tuitu ka ngei e sichu ka ngei e ka hna a chet e zan ka hngilh kho lo e an ka ti zei ka ti kha nawl na ngai lo caah si e zei nawl dah ka ngai lo siapa ti bawipa nawl na ngai lo Zeitindah ka ngai lo? Bawipa nih nawl va ngai uan ti na ngai lo. Ti tampi va ding law zanriah ei lawn va um law na dam lai ka ti hna i zanriah ei lawn ah ti tampi dingmi kha an dam thluahmah ko. Siapa na nawl ka ngai i ka dam thluahmah ko an ka ti. Aw keimah nawl na ngai mi zong kha nawl ngai si ko i Bawipa nih a chimmi kan chimmi si. Siapa Bawipa nawl ngai cu zeidah si kha Bawipa nih mi va ngaithiam u ti na ngaithiam duh lo. Bawipa nih tang va dor ti na dor duh lo. Bawipa nih mi thei sual hlah ti na theih sual lengmang. Bawipa nih na ral va daw ti na do lengmang. Bawipa nih nifatin ten lungthi nuam lo ti na lungre thei lengmang. Nawl ngai lo si te kha. Biakam thar he naa hlat tuk cang. Kei nih zei ka ti zoh hi nawl a ngaimi cu Bawipa nih mi va daw. E ka dawt le zei ruangah thluachuah a ka pek duh. Mi ka vun dawt cang ka in Bawipa lungput ka pem chin lengmang. Bawipa nih tang va dor ti e. Tang ka vun dor i Bawipa lungput ka pem chin lengmang. Cheukhat nih zei an ti siapa tang va dor na timi khi hru rian pe si ko khi ti zei ruangah ti tang kan dor deuh an kan lamchih deuh an kan sersat deuh e ti aw an in lamchih an in sersat mi kha fimnak na hmu tang na dor poah khin na fim chin lengmang lai minung lungput na pemh chin lengmang lai Bawipa lungput na pemh chin minung sinah tang na va dor ahcun an in lam chi lai an in sersat chin lengmang lai kha kha Bawipa nih zei ti an lamtu hna le an sersattu hna an thluachuah vialte nangmah sinah ka ṭhial lai a ti kha thluachuah an ṭhial piak mi Bawipa lungput cu an thluachuah an ṭhial piak minung lungput cu an in zomtaih Cu ruangah pei ka ti lengmang cu nawl na ngai deuhdeuh lai na pemhmi a tam chin lengmang lai nawl ngai lo na hrial lengmang lai vawlei pi na hmu kho lai lo cu tikah vawlei hi a har tuk na ti lai i atu le Khrihfa pawl bantuk thi zok van cung kai na tim lengmang lai thi zok van cung kai a timi hna hi Bawipa nawl ngai min si lo cu nawl a ngai lomi a lungdong mi si cu nu le pa nawl ngai lomi hna nu le pa thluachuah khi an phur kho lo Nu le pa nawl ngaimi nih nu le pa thluachuah an phorh khawh. Company rianṭuantu hna zong khi an bawi le nawl ngai lomi khi company rianṭuan kho lo an lungdong. Company nawl a ngaimi cu company rianṭuan kha thluachuah an i copi tuk. Sianginn kaimi zong nih khin nawl a ngai lomi cu sianginn ah ca an thiam lo an lungdong. Sianginn ah ca nawl a ngaimi cu ca an thiam chin lengmang. Nawl ngai nih a co dingmi kha nawl ngai lo pawl nih an i cuh kho lo. An dawi kho lo, an phur kho lo, phur kho lo. Kha. Cu lawngah biakhamnak a tlau kho ma tlau kho lo timi aa elmi hna khi nawl a ngai lomi an si. Zeiruangah a tlau ding an ṭih tuk caah a tlau lonak kha an kawl. Khamnak a tlau kho lo timi vialte khi an palh lo, nawl an ngai lo caah a tlau kho lomi kha an kawl. Zeidah law, a ka pa nawl ka ngai lo ka pa ro ka co ko lai maw? Te on a co ko lai. A poi lo, ka pa ro ka co ning sin ka ngai lo zong poi lo. Nawl ngai lo in pa ro co a timi hna an si. Ka pa a thi ahcun fapa pakhat te lawng ka si ko ka co hrim ko lai timi bu. Fapa pakhat te lawng si co hrim ding lampi kawlmi hna. Nawl ngai in nu le pa i thilri conak in nu le pa i lungput thluachuah co kha an pemh kho lo pemh kho lo. Bawipa pekmi thluachuah thilri co ah an zuan hnawh i khamhnak co kha an zuan hnawh i Bawipa nih a kan pekmi thluachuah vialte hmuhfiannak biakam ṭhawnnak kha an zuan hnawh kho ti lo. Atu cu curuangah Khrihfabu tam tuk an rawk. Khrihfa evangelist tam tuk an rawk. Pastor tam tuk an rawk. Khrihfa upa tam tuk an rawk. Hrinthannak a co cang timi tam tuk an rawk. A donghnak ah Khrihfa upa te hna pastor te hna Khrihfabu tangka hmanh an fir. Zeiruangah thluachuah sullam an pemh ti lo i tangka an zuan hnawh cang, tangka an zuan hnawh cang. Curuangah biakam thar thluachuah cu vawlei cungah vawlei hramthawk in a um bal lomi si caah atu kan cawltimi tampi cu biakam thi in a rami pawl nih khan biakam thar cu an lak duh nain nawl ngai kha an pemh lo caah phiat lan in ka ngah ahcun za ko ti lungput in an dawi. Biakam hlun rami pawl zong nih khan biakam thar cu an theih ko nain nawl an ngai lo caah biakam hlun he biakam thar he an zuan hnawh. Atu kanmah Khrihfabu tampi zei an ti? Biakam hlun he biakam thar he biakam thi he an pemh lo. Israel miphun biakam hlun i Bawipa nawl ngaimi hna nun khi an uar tuk a ṭha. Bawipa nawl ngaimi nun na uarmi cu ṭha tuk sinain biakam hlun Bawipa nawl ngaimi pa nakin biakam thar Bawipa nawl ngaimi kha a sang deuh. Zeiruangah a thluachuah tam tuk. Biakam hlun Bawipa nawl ngaimi cu Thluachuah co tuk nain Pathian fa thluachuah co lo, Pathian mi thluachuah co. Biakam thar i Bawipa nawl ngaimi cu Pathian mi thluachuah zong kha co chih kho i Pathian fa thluachuah vialte co chih kho. Pathian fa thluachuah zei a si? Matthai ngan panga a hme pathum in pariat chim rel to lo a lang lai. Blessed is the peacemaker. They will be called children of God ati. Daihnak a tuahtu hna cu thluachuah an co tuk ruangah Pathian fa tiah an auh hna lai ti. Pathian fa tiah an kan auhmi khi daihnak tuah te hna su. Tangka tampi ngah le ṭai inn sak te hna le motor tampi ngeih khi si lo cu. A cu pastor pa cu motor panga a ngei, a cu pastor pa cu ṭai inn paruk a ngei, a cu pastor member thong hlei nga a ngei kha kha si lo cu. Kha kha si lo cu. Daihnak tuah khi su. Tampi ngeih khi a si lo cu. Daihnak tuahtu hna cu blessed are the peacemaker. They will be called children of God. Pathian fa an sinak kha mi kim nih an chim lai ti cu daihnak. Zei bantuk daihnak? Miphun pakhat le pakhat karlak ah daihnak zong daihnak si. Khrihfabu pakhat le pakhat daihnak zong daihnak si. Nu le va karlak daihnak zong daihnak si. Pa le fa karlak daihnak zong daihnak si. Thil aa cawmi hna karlak daihnak zong daihnak a si. Mifial hma hmai ah daihnak na tuahmi zong daihnak a si ko. Tarang sa hmai daihnak tuah. Na kalnak kip daihnak na tuahmi khi Pathian fa sinak su. Cucu biakam hlun in tuah kho lo. Ka biakam hlun cu Gentile pawl he daihnak an tuah kho lo. Ni nih biakam hlun pawl nih hin Gentile an fuat tuk. Gentile he daihnak an tuah kho lo. Cu ruangah pei Gentile mi nih Israel pawl an fuat tuk ve cu. Fuat tuk ve. Atu a si le pai ral aa domi vialte atu zong vawlei cung ral nan zoh ahcun Ukraine Russia timi vialte hi daihnak tuah duh lomi pawl i kal ning so daihnak tuah an duh lo. Daihnak tuah. Atu Kawlram zong ah daihnak tuah an duh lo. Zeidah an lak? Biakam hlun i ral thawnnak te hna an lak. Ah, Bawipa kan lam ah tang ko lai, Bawipa na kan umpi ko lai. Biakam hlun Pathian mi hna lungput kha an i put. Biakam thar daihnak a tuahmi cu Pathian fa an ti lai ti si. Blessed are the peacemaker. They will be called children of God. Daihnak a tuahtu cu Pathian fa an si. Daihnak tuah thluachuah an co ruangah Pathian fa an si an ti lai kha daihnak tuah ka vun chim tuah lai mu. Atu ah hin Bawipa nih ṭih hlah u a ti nan ṭih kan ṭih. Ṭih hlah u a ti kan ṭih. Zeidah na ṭih? Mi nih mi ṭhalo an in ti lai. Mi nih cu bantuk an in ti lai. Mi nih santlai lo an in ti lai. Mi nih cuka zan tel an in ti lai. Mi nih a zia chia an in ti lai. Nan ṭih. Bawipa nih ṭih hlah ti zei ruangah mi na ngaihthiam chung vialte ṭih dingmi zei hmanh lo. Nang cu mi kha na ngaithiam kho lo in na ṭih. Na ralpa khi va ngaithiam law tiah ka ti pakhat nu kha. Na ralpa khi va ngaithiam law ka ti. Siapa ka ngaithiam a si ahcun a ka thah a te. Ha. A ka thah lai ti a ṭih cu. Zia Bawipa nih ṭih hlah an ti ṭung. Siapa zeidah ka ralpa cu ṭih lo ka um khawh lai. Zantim ah ka thah te, mi hmai ah ka thah te, lampi ah ka thah te. Kha vialte na ṭihmi nih khan pei na ralpa cungah lungawṭawmnak an pek cu. Bawipa na ṭih hlah ti. Ha. Biakam thar nih cun ṭih hlah ti. Na ral zong ṭih hlah. Vawlei zong ṭih hlah. Na hmailei zong ṭih hlah. Bawipa ṭih hlah ti cu va ngaithiam u. Mi na ngaithiam hna lo cu na ṭih thluahmah ko lai. Zia na ṭih a ka tha sual ah te. Laphak ti ka din ah sia ka khumh piak sual ah te. Kan thil a fir sual ah te. Na ṭih hnu hnu kha cu a tuah lo ding mipi zong khi a tuah lai ti na ruah zungzal lai. Nawl na ngai lo caah zeidah a cang? Khatin khua na ruah cang caah kan zan khuadei na it kho lo, chun nitlang na it kho lo, amah na hmu ti na lungre thei. Cu tikah na taksa kha a rawk. Uric acid na co. Kha kau te hna, liben na te hna nan zo. Liben na te hna, kau te hna vialte khi a lungre theimi hna nih an ngah ti cu. Sibawipa na va i piah tikah sibawipa te na lungre thei hlah an ti. Na lungre thei fawn. Pe ping pang masa nih Mi pe hmasa nih ukalisa hmasa nih ti ukalisa na ei lo pepin pau na ei lo mi pe na ei lo nain na uric acid a kalh ṭhiamṭhiam. Ziapa sibawi te nih pepin pau ei hlah ukalisa ei hlah an ka ti ka ei pakhat man ka ei lo sinain ka uric acid a kalh thluahmah ko e kau ka ngei an ti aw na lungre thei hlah siapa vawlei cungah hodah lungre thei lo um kho lai kha Bawipa nih na lungre thei hlah an timi zia nawl na ngai lo. Cu ruangah pei zei ti biakam thar le biakam hlun le biakam thia thlaunak cu biakam thar cu ti nawl na ngai deuh lai na pem deuh lai nawl na ngai deuh lai na pem deuh lai. Cu tikah nawl na ngai na pem te a si Bawipa nih na lungre thei hlah a ti lungre thei lo bak ding. Zeitluk na hmai ah ṭih nun zong a lungre thei lo bak ding. Zeiruangah Abraham nih zei ti Jehovah Jireh ti Na hmai ah ral a um zongah, na hmai ah leiba um zongah, na hmai ah retheihnak um zongah, na hmai ah sifahnak um zongah Bawipa zei ti Bawipa na tuah ko lai. The Lord will provide. Abraham nawl a ngai i cucu a pemh. Abraham cu nawl ngai i raithawinak ding tiang a pemh. Fapa raithawi dingmi hmun ah khan Bawipa na ka pek lai ti ngam. Fapa raithawi tuk vawlei cungah mu ṭih a nungmi le a sangmi le a man tammi um lo. Cutluk ṭih a nungmi le a sangmi le a man tammi kha Bawipa nih a ka pek lai ti ko. Zeitluk in dah nawl ngaih a pemh. Nawl ngaih na pemh sin na hmai ah leiba tampi zong um zong ah ṭih hlah. Na hmai ah ral nganpi um zong ah ṭih hlah. Ṭih hlah ti cu te. Cuti si ahcun na dam cang. Na thinlung a dam. Na thinlung a dam, na hmul ding a dam, na ruahnak a dam kha va ngaithiam a ti. Siapa ho nih dah ngaithiam kho lai ti midang kong chim hlah. Nawl na ngai ahcun ngaihthiamnak ṭhawnnak na ngah thluahmah ko lai. Nawl na ngai hnu ah ngah dingmi ṭhawnnak kha nawl ngai hlan ah ngah na timi midang na zoh tikah vawleipi hi ngaihthiam a pemh lomi lawng tein um timi na pemh ti lo. Siapa vawlei cungah ahohmanh a ngaithiam khomi an um lo pi aw. A ngaithiam khomi an um lo ca pei Bawipa nih vawlei cungah mal lomi biakam thar a kan serpiak cu. Kha tuzan cu zarhte si caah biakam thar le biakam hlun. Biakam hlun cu Israel miphun lungput le Israel phun nunning kha na rel tikah nawl a ngai lomi an tam tuk. Biakam hlun ah siangpahrang kong ka chim ta lai. Chaklei siangpahrang timi Northern Kingdom tin chaklei pennak ah khan siangpahrang pahlei kua an si pakhat hmanh nawl an ngai lo ti kha. Siangpahrang hmanh nawl an ngai lo. Southern Kingdom nih Judah pennak chungah siangpahrang pakul an um i pali lawng nawl an ngai an ti kha. Siangpahrang 16 lawng an ngai. Siangpahrang hmanh nawl an ngai lo. Cu pennak cu Israel pawl pen biakam hlun cu zeitin thluachuah co kho lai, thluachuah co kho lo. Biakam thar cu Jesuh kha ti vawlei hramthok in hin tiang nawl a ngai i biakam thar a ser. Atu nihin tiang hin vawlei dong hlan lio vawlei dong a zungzal nawl a ngai lai a pennak cu a hmun zungzal lai ti cu hmun zungzal dingmi pennak ah khan na lut tikah nawl na ngai cangka in dawtnak naa put lai i dawtnak nih tei lomi um lo timi na pemh thluahmah lai. Tangdor nun naa put lai, tangdor nun ah tei lomi zeihmanh lo timi na pemh thluahmah lai. Ngaihthiam nun naa put lai, ngaihthiam nun a tei lomi zeihmanh lo na pemh thluahmah lai. Daihnak tuah naa tim lai, daihnak na tuahmi kha Bawipa ṭhawnnak na hman thluahmah te lai. Zeiruangah na pemh deuhdeuh lai, Bawipa ṭhawnnak a lang thluahmah lai. Kannih cu Bawipa ṭhawnnak hman dingmi kha kan philh i kanmah ṭhawnnak kan hman lengmang. Mi ka ngaithiam ka ngaithiam kho lo e ti aw nangmah nih ngaithiam hlah Bawipa nawl ngai. Zei a si? Nangmah nih ngaithiam loin Bawipa nawl ka ngai ka ngaithiam dih ko. Na lungthin ah khan kha kha chia hlah. E hihi keimah rian a si lo. Bawipa thei lomi hna rian a si. A ka zomtaihtu pa hi Bawipa a theih lo caah a ka zomtaih sualmi si a poi lo ngaithiam ding. A ka sersattu hi Bawipa a pemh lo caah a ka sersatmi si poi lo ngaithiam ding. A ka nahchuahtu hi vancung pennak a pemh lo caah a ka nahchuah si a thilrit tuk ngaithiam ding. A ka zawmtaihtu hi vancung pennak a pemh lo ra a ka zawmtaihmi si keimah ka rian si amah riantu si ngaithiam ding. Vancung pennak a pemh lomi hna i an tuahsermi vialte nangmah nih khan na ngaihthiam si ahcun ti na ṭhawnnak nih khan ngaihthiam thawng na pemhmi nih khan amah nunpi kha a caan a phanh tikah a thlen te lai. Daihnak tuah ding Na hmuhmi paoh daihnak tuah ding i tim law Bawipa lungput na pemh thluahmah lai i na hmuhmi paoh daihnak na tuah na tuah na hnu ahcun daihnak ṭhawnnak na pemh te lai. Cun daihnak ṭhawn na pemh tikah cun ti na zawtnak vialte dam dih lai. Zeiruangah zawtnak vialte hi thlarau chia na ra ti thlarau chia kha nih cu pumpak in a vakmi kan ruah. Thlarau chia timi cu lungput in a rami, ruahnak in a rami, hmuhning in a rami, kan chunglei a hremtu khi su. Kanmah kan lungput ah khan thlarau chia lut cu. Mi tampi cu khuachia le thlarau chia khi an thleilang kho lo. Mirang holh ahcun khuachia khi devil ti si. Devil. Khuachia. Thlarau chia cu evil spirit ti si. Ruahnak chia, hmuhning chia pawl khi mi theih sual ding pawl khi spirit. Kannih kha hmuhning chia pawl kha khuachia he kan kan lawhter. Khuachia kan ti. Cun thla ka campiak tikah khuachia cu a dawi fawi tuk. Thlarau chia cu dawi har deuh. Zeiruangah thlarau chia cu na hmuh ning, na ruah ning, na lungput chia, Lautu lungput, Hakha lungput, Falam lungput, Tidim lungput kha thlarau chia si cu. Miphun thleidannak, bu thleidannak, UPC lungput, Baptist lungput, AC lungput kha vialte kha thlarau chia si cu. Kha thlarau chia kha dawi a foi te nain a ngeitu nangmah nih na siang lo. Curuangah ka celh ti lo na ti dawi a foi tuk. Dawi a foi tuk. Bu lungput a ngeimi thlarau chia ka dawi piak khawh si lo. Miphun lungput ngeimi thlarau chia dawi piak khawh si lo. Fial lungput ngeimi dawi piak si lo. Fial ka duh ti lo ti dawi piak khawh si. Mi lungput, miphun lungput ka duh ti lo ti dawi piak khawh si. Bu lungput ka duh lo dawi piak khawh si. Na duh lo hnu lawnglawng ah dawi piak khawh si. Kha. Tuzan ah hin ngaitu ACC Khrihfabu nu le pa hna nan lung chungah miphun thleidannak Tulio Kawlram pi kan i domi miphun thleidannak su lungput chia taktak thlarau chia su daihnak a um lo. Ralkap ka fuat an timi kha an lungput chia su. Zeiruangah nu le pa le nupi le fa le pawcawmnak nih ralkap lutmi miphun ca ralkap lutmi kha ni nih ka duh lo na timi cu ka huat na timi cu va ruat hnik law lungput chia su. Lungput chia. Nang le kei thluachuah kan co lomi hi kan ram a ṭhat lo caah si lo pi uktu hna Bawipa an pemh lo caah pi si ko cu. Vancung pennak an pemh lo caah, dawtnak an pemh lo caah, ngaihthiamnak an pemh lo caah, tangdor nun an pemh lo caah, a hme te ah kan i thei sual lengmang caah si ko cu. Curuangah na ka zum lo cu vun test tuah u tuzan in. Atu ah nu le pa hna nan umnak hmun cio ah vun dir u law A dir khomi paoh nan lungput kha vun i check u law lungput thlarau chia um lo ding vun check u law miphun thleidannak na ngei ahcun kha thlarau chia su. Miphun thleidannak na ngei thlarau chia, bu thleidannak na ngei thlarau chia. Sifak le ngakṭah le mihrum le mifim le thleidan thlarau chia. Kha pawl kha kanmah kan hremtu cu cun thlarau chia nih khan na taksa zawtnak a pek lai i na lungput zawtnak a pek lai i na thinlung zawtnak a pek lai na ruahning zawtnak a pek lai i atu le ka zaw na timi khi khakha in tampi ra lai cu khakha evil spirit ti cu si. Biakam thar nih khakha a dawi dih khawh. Biakam thar nih kha vialte an dawi piak dih lai na pumpi le na nunnak le na thinlung le ruah vialte kha an luatter khawh. Cu biakam thar ṭhawnnak cu si. Cu hnu ah ngaihthiam nun na pemh khawh. Kha a si ahcun tuzan zarh tuzan ah ah kei cu ka ba tuk. Kei cu ka ngaihchia tuk, ka lungre thei tuk, ka zaw bak a timi pawl. Ah kei cu ka nupi hmanh ka daw kho lo, ka vapa hmanh ka daw kho lo, ka fale hmanh ka daw kho lo timi pawl. Ah kei cu kan Khrihfabu pi zong ah hin ka dawtmi na ka daw kho lo men tam tuk ya timi pawl. Kei cu kan Laimi cung zong ah dawtnak ka ngei kho lo ka lungre thei ka tha ba timi pawl vialte kha tuah dir ti hna usih law. Hi lungput thlarau chia nih a kan hremmi hi Bawipa Jesuh biakam thar nih luatnak a kan pek cang timi na vun pemh a si ahcun luat khawh a si. Keimah tu ah nawl kan pek lai i na chunglei kha dawi khawh a si. Miphun thleidannak ka ngei, Laimi Kawlmi thleidannak ka ngei, ralkap le mipi thleidannak ka ngei. Atu le Kawlrampi ah a buaimi vialte kei cu cuka le ka te cuka le i tel lo in daihnak ka tuah huam lo, daihnak tuah ka duh lo timi thlarau chia. Nu le va kan lakah thlarau chia, ka nupi that lonak lawng te ka hmuh. A kan nupi a that lo si lo, nangmah na lungput a chia caah na lungput ah khan thleidannak na ngeih caah fa that lonak na kawl, mipu nupi that lonak na kawl, va le that lonak na kawl, innpa that lonak hmuhmi kha thlarau chia si ee. Daihnak na tuah kho lo. Daihnak tuahtu hna cu thluachuah an co zeiruangah Bawipa Pathian fa an si tiah auh a si lai. Tuzan ah daihnak tuah dingah ka nunnak, ka thinlung, ka lungput ka vun i pek duh tiah ang mi pawl dir ti hna usih law thlarau chia hi Bawipa ṭhawnnak in dawi dingah i zuam ti hna usih law tuah ka vun dawi lai mu. Kha nan zaten dir usih law lungput ṭha tong duhmi biakam thar pem a duhmi Bawipa Jesuh nih nawl ka ngai u ti va ngai thiam u. A ṭhat caah si loin a chia caah si loin nangmah na ṭhat caah na chia caah cun nawl ngai in ngaihthiam. Tang va dor u. Midang an ṭhat caah keimah ka ṭhat caah cun nawl ngai in tang dor. Thluachuah va pe, an ṭhat caah cun ṭhat lo cun thluachuah va pek. Daihnak va tuah, aho a ṭha aho ṭha lo ti loin daihnak Bawipa nawl ngai va pe law na lungthin na luat lai. Tuzan inn na phanh bak ah khan zan na inn na mang bak khan Bawipa nan i chawn kho. Bawipa nih zeidah naa put timi kha an langhter te lai. Kha kan thinlung ah cheukhat tang aa put duhmi tang i put u law tang i cumh u law nan tang kha i ti law a ka pa ka lungput. Cheukhat nih nan taksa zawtnak um sin na zawtnak kha i tong ka pa hi zawtnak tiang a ka phanter tu lungput zawtnak tiang a ka phanter tu ka nunning vialte le ka sining vialte sibawi nih an ka chimmi nih a tei ti lomi vialte ka pa nangmah nawl ngai in luatnak ka co duh ve timi thluachuah ka hal lai mu. Ka pa tuzan ah ACC Khrihfabu thluachuah ka pek hna. Nu le vialte Jesuh Khrih min in nawl kan pek, thluachuah kan pek hna. Nan chunglei ah hremtu thlarau chia vialte chuak cang nawl kan pek. Huatnak thlarau chia, tangdor lonak thlarau chia, porhlawtnak thlarau chia, miphun thleidannak thlarau chia, bu thleidannak thlarau chia, nu le va karlak ah thleidannak thlarau chia, pa le fa karlak thleidannak thlarau chia, holh phunphun thleidannak thlarau chia, zawmtaihnak thlarau chia vialte tuzan ah hi fanu nu le sinin chuak cang u. Nu le nan hremmi luatnak co seh. Pa le vialte hremtu thlarau chia chuak dih u. Zerngeihnak, nahchuahnak, lungfahnak, ṭihnak lungput vialte chuak dih u. Pa le zong luatnak co hna seh. Fale nungak tlangval zong luatnak kan pek hna. Na tlangval pa, na nu le na pa, na innchungkhar, na Khrihfabu, na pastor, na rianṭuannak kip ah dawnkhamtu an si ti na rak ruahmi vialte le hna an kan hnawh na timi vialte kha na lungput na nawl ngaih na pemh lo caah na hremmi vialte kha tu ah luatnak kan pek lai. Tlangval mino nungak vialte nan lungput a hremtu thlarau chia, sifahnak thlarau chia, huatnak thlarau chia, thleidannak thlarau chia, porhlawtnak thlarau chia chuak dih cang u. Fanu fapa nih an celh ti hna lomi chuak cang u luatnak ka pek hna. U le nau, nu le pa, Khrihfa upa nan zate luatnak nan cungah tlung ko seh. Thluachuah nganpi kan pek hna ding nan cungah tlung seh. Bawipa ka Pa Pathian dawtnak a lian ngan bikmi nan cungah tlung seh. Jesuh Khrih Siangpahrang khamtu Bawipa a velngeih zaangfahnak nawlngaihnak nan cungah tlung chin lengmang seh. Atu zan ah nan dawtnak nan ngeihmi nawl nan ngaimi ah nan hman dingmi Thiang Thlarau ṭhawnnak cu pemh chin lengmang law nan cungah um zungzal seh. Kan zate cungah zungzal um camcin ko seh. Amen. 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 Thluachuah nan cung tlung ko seh mu. Thaizing kan tong ṭhan hna lai mu. Daih nan cung tlung ko seh. Amen. Amen.